Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа кхо сифат дуьйцур дара ша, и кхо сифат шуьгахь хилахь, وجد بهن حلاوة الإيمان, аьлла цо. Оцу ийманан марзо кхетар ю цунна. Оцу марзонах чам кхетар бу цунна, ийман марзонах чам кхетар бу цунна аьлла, Делан Элчано хьахдина и кхо сифат шигахь долуш волу бусулба сагана. И муьлха ду хьуна аьлча, и кхо сифат: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Уггар цунна дукха дезаш долу хӀума АллахӀий, цуьнан элчий хилахь, и цхьа сифат ду хьуна аьлла цо. АллахӀий, элчий уггар дукха везаш цунна хилар, оха дуьнен тӀехь долуш долу мел долу хӀуманел а. Шен доьзал, шен даьхнел, шен дахарал, шен саннал, массарел дукха веза цунна АллахӀий, Делан элчий. Цул тӀаьхьа шолгӀа долу сифат: وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Шен Делан дуьхьа шена дукха везаш волу шен накъост, шен доттагӀа, бусулба ваша, бусулба саг Делан дуьхьа бен цунна иза везаш ца хилар ду хьуна, шолгӀа долу сифат. Цунна везаш хилча, Делан дуьхьа бен ца веза цунна иза. ТӀаккха кхоалгӀа долу сифат.